Grazie Sì, sì, c'è Sì, hai visto qualche luogo Vieni Dai, veloce sta palla, cazzo Sì, bravo Sì, bravo Bravissimo Bravo Bravo No dai su su no c'è la vita dai dai bravo bravissimo dai bravo dai bravo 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 bravissimo bravo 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 bra bello dai dai c'è troppo tira state su si state su ciao Raffa dai Giuseppe prendigliela bravissimo dai dai Fabio mica il 5 no dai però in mezzo a 4 eh Fabio su bravo dai su dai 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 vai non è bravo bravo eliminazione andiamo dai bravo Simo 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 Capitano eh forse bravo salta fuori forse bravo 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 su su portiere dai su no non è questo vai tir no madonna santa madonna santa eh mamma mia ragazzi bravo portiere dai che bella dai su raffa sono di qua in due bravo seguilo bravo vado di giusta mi piace chi c'era fatelo tirare si ce l'ho bravo bravo vabbè ma questo dov'è allora va è fuori ciocco no carissimo ma no ai cazzo bravo bravo lì si basta bravo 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 no bichardo oh no bravo siete in tre eh? vai andatevene! passa a sinistra! a quello messo peggio glielo ha dato che cazzo fuori in mezzo? bella! dai mandalo! attento! dai su! vai là a fa' uomo! ma non ti avrà ma non ti avrà grazie bravi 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 bravo! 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 Ma chi è il capitano? Il direttore sportivo c'è detto che facciamo... Mahamed! Chi è il capitano ragazzi da noi? Simona! Ma... Mentre... L'Iuniarus quest'anno non può fare... Gli altri hanno un anno in più? Sì, anche qua perché ci sono un... Con l'altra sera mi hanno chiesto di andare a trasportare... E adesso non aveva la persona... Non ce l'ha... Bravi! Che buono che sei! Ma il cane dov'è? Ma passagliela bene... Cazzo... Bravo portiere! Bravo! Mi piace tanto! Il figlio di Luca... No! Su! Comunque guarda... In questa età è fondamentale... Non è il portiere da premio... Il portiere da premio... Ragazzi... Il Carrara... Che lei... Che fa portare? No... Non so... Ah... Non mi oso perché comunque a me non mi ha detto ancora nulla... Ah... Come si viste? No... Ah... Boh... Come lo so... Sai... Sembra che fai un nuovo in gas... Bella licenza di camminare... E come ha fatto a riconoscere? Ma perché comunque... C'è stata un'amenda eh... La società di Carrara... Perché ha fatto il centro... Sì... Il MED... Fatemi vedere... Anticipa eh... A MED! C'era anche tuo figlio il MED... Che cosa? Il Vaffanculo... Che cosa? Il Vaffanculo... Era chiuso... Eh... Se l'apre mi raccomando... Certo... Bello... Bello... Vieni... Vieni... Adesso sto aspettando... Che fischia... quello non fischia... Eh... Sì... Dov'è? Dai... Uno... Al volo... Prova... Sempre questi tocchetti... Dai... Dai... Grande Samu... Dai... Dai Samu... Bravo... No... Così... Aspetta... Ma sei raccontato... Vieni... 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 Che l'ha presa... Anche della compagnia... Sì... Io appunto... Soprattutto con la compagnia... Vieni... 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 Bravo... Bravo... Ma cosa fai? Cosa fa il suo tacco questo? Dai... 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 Sette in due... Dai... Su... Lancia... Dai... Mandalo... Avanti... Fuori gioco... Espetta... Sei in fuori gioco... 12... Bravissimo... Vabbè... Bravo... Bravo... Fatti... No... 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 Cazzo... Esci... Calmo... Calmo... Via... Via... Vi ha spiegato l'azione... È giusto... È giusto... È giusto... Bravissimo... Dai... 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 Bella... Dai... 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 Bravo... Datene una mano... Nessuno le va... Sulla fascia... Dai... Sulla. Cossa... Brava... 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 Alla... Isabella... La legge... Barra... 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 Vai... Non prego vincisimo adesso... Bravo... B sakai... Barra... Capitrittean... Ab 머리 vincisimo... Ab veic supersicio... Bob... bravissimo uno lì bravi bravi bravo dai